Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah August ni 1 tlawngkai ni 5 zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu ramkhel thawngtla Paletwa mi minung 16 an suak. Ralhrang in emergency an phuannak cu an sunzomi hmunram pawl lakkirsalnak ding a si, tiah Salai Htet Ni in a sim. Kali pengkulh sungah ralhrang in paramotor an hmang thlang. June thla sungah ralhrang kut tuar in mipi menmen 104 an thi. Ralhrang in hrilawknak an tuah ahcun Myanmar mipi pawl in nasa tein an lehrul ding, tiah Japan ramleng tlangbawi in a sim, timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ramkhel thawngtla Paletwa mi minung 16 an suak. Ramkhel ruangah ralkap kawngsil in pating thawnginn ah thawng an thlakmi Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng Sami khuapi le Parua khuami minung 19 lak ihsin minung 16 cu tuini August ni 1 zingah an thlahsal zo, tiah tualsungmi pawl in an sim. Paletwa khuami pakhat cun ramkhel ruangah thawngthlak tongtu Paletwa khuami minung 19 lak ihsin minung 16 cu thawng an tlak caan a cem ih an ra suak sal zo. A tanglaimi minung pathum cu kum 7 ciar thawngtla dingin hremnak an pek ruangah an suak thei hrih lo. Tui pating thawnginn in an suahmi minung 16 cu Yangon an ra thleng zo. An zaten an dam ṭha ding kan thei, tiah media sim thei. Kaihtawngtu Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng Sami khuapi le Parua khuami minung 19 pawl cu a liamcia 2022 kum ah khan an khua ih ṭhitumnak puai an tuah lai ah ralhrang in CDF pawl khuasungah an lut tiin khua an luhcilh ih an kaihmi pawl an si. Cumi hnuah Sittui thawnginn ah an kuat ih Sittui ralbuai ruangah pating thawnginn ih an hei ṭhawnmi pawl an si, tiah hmunram um pawl in an sim. Anmah thawn naivaitu mi pakhat khal in kum 4 sung thawng an thlak. A liamcia 2024 kum ah khan thawng an tlak caan a kim zo nain pating thawnginn ih an hei ṭhawn ruangah an thlah duh lo. Tu cu minung 16 an thlah zo ih kum 7 sung thawngtla dingin thu an ṭhensakmi minung pathum le a dang Paletwa mi minung pathum tiin minung paruk hrawng an tan lai ruangah kan thin a har ngaingai, tiin media sim ve. Ralhrang in emergency an phuannak cu an sunzomi hmunram pawl lakkirsalnak ding a si, tiah Salai Htet Ni in a sim. Ralkap kawngsil in hrilawknak ding hrang an sunzomi hmunram pawl hmunram norsal dingin emergency phuang an si, tiah CNA thuphuangtu Salai Htet Ni in a sim. Chin ramkulh sung ihsin pengpi pasarih le Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin pengpi 63 ah ralkap kawngsil in thla 3 sung emergency kan phuang a si, tiin mizan July ni 31 ah khan thu an run than. Ralhrang in emergency an phuannak Chin ramkulh sung ih pengpi pasarih pawl cu dothlengnak hriamkai pawl in an ciah nehmi pawl an si. Curuangah hmunram norsal in lakirsal dingah emergency phuang an si. Himi pengpi pawl cu a hlan ihsin emergency an phuan cianak hmun a si. Khatlam ahcun an hrilawknak ding hrang an sunzomi hmunram pawl hmunram kan norsal ding ti ih mipi an hronak a si. Kannih cun ralkap kawngsil ih hrilawknak tuah an tummi cu kan cohlang lo ding ih hmunram in rak nor a si ahcun kan rak do ve ding. Hrilawknak an tuah khalah kan dokal vivo ding, tiah Salai Htet Ni cun a sim. Ralkap kawngsil in emergency an phuannak Chin ramkulh ih pengpi pasarih pawl cu Paletwa, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Thantlang, Tonzang le Falam peng pawl an si. Paletwa peng cu Rakhine ralkap AA in an control ih Tonzang peng le Falam peng cu Chinland Council in an control. Matupi, Mindat le Kanpetlet peng pawl cu Chin Brotherhood pawl in an control. Thantlang peng cu ralhrang le Chinland Council ralkap pawl an do awk rero lainak pengpi a si. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil cun ralthuam kai zaten cem verver thluh dingah le hmunram remdaihnak, dan ih ciah nehnak felfai tein a um theinak ding hrangah emergency phuang kan si, tiah an tarlang. 2023 February ni 4 khalah Chin ramkulh sung ihsin Tidim peng, Tonzang peng, Falam peng, Kanpetlet peng, Matupi peng, Thantlang peng le Hakha peng pawl ah ralkap kawngsil in emergency an rak phuang zo. NUG thuphuangtu U Ni Bung Lat khal in Pengpi 63 ah emergency kan phuang tiin mizan ah thu an run than. Curuangah hi hmun pawl ah vanzam bom thlaknak, ralthuampi kahnak le drone bom thlaknak pawl nasa tein an tuah ding. Hmunram an nor theinak hmun pawl ah hmunram an nor ding ih mipi an hrem rero ding. Himi pengpi 63 control tu NUG telin tlangpar hriamkai pawl siseh, hmunram um mipi pawl siseh, kan ralring ding ih kan timtuah cia ding. Cun emergency an phuan lonak peng dang pawl khalah an hrilawknak ding hrang timtuahnak an nei ding. Mipi pawl in vote thla tengteng dingin an nor ciamco ding. Milai nuhrin covo an pahbal vivo ding. Curuangah mipi kan zaten kan ralrin a ṭul, tiah U Ni Bung Lat cun a sim. Kali pengkulh sungah ralhrang in paramotor an hmang thlang. Sakai ramṭhen Lairawn Kali pengkulh sungah ralkap kawngsil in paramotor an hmang thlang ih kan ralrin a ṭul, tiah Kabaw Special Drone Force ṭuanvo neitu in a sim. Mizan July ni 31 ah khan Kali Dakasa ihsin paramotor pahnih an rak thlah ih Kali peng thlang lamah bom an thlak lo nain hmunram an thleng thla. Ralhrang paramotor pawl Kali peng an thleng zo ti hi March thla lam ihsin thu kan thei zo. Tuiṭum hi a hmaisa bik an hmannak a si. Kali peng thlang lamah an run hmang thok, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Kali peng thlang lam le Kali Kankaw lamzin tluan ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Kabani Camp, Manṭaw, Awngtaya, Khualun Khuathar le Biusawṭhi pawl an tamnak Cianta khua ti pawl cu tuikum kum thok lamah khan mipi ralkap pawl in an la ngah zo. Hi hmun pawl la sal dingin ralhrang pawl an timtuah rero zo. Curuangah mipi pawl dinhmun in paramotor kan hmu dah lo aw tiin lamzin ah suak in rak zoh ciamco lo dingah le a burpi in um khawm lo dingin mipi ralkap lam in theihternak thu an suah. Ralkap kawngsil in ṭanhmun an khuarnak camp kiangkap pawl ah hmunram thlingthlaknak le cemliam a malsawn ruangah tiin tuikum kum thok lam ihsin paramotor pawl an run hmang ciamco ih mipi umnak hmun pawl bom thlaknak ah an hmang. Ralhrang paramotor pawl hi an zam lai ah meicet vekin a on ring bumbo ih puaifai le machine gun te pawl hman in duhtawk in kahtlak sak thei, tiah zingzoitu pawl cun an sim. Kan dung April ni 23 ah khan Pakhuku PDF le Burma Revolution Ranger pawl in paramotor pakhat an kahtlak sak zo. July thla sungah ralhrang kut tuar in mipi menmen 104 an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil pawl ruangah July thla sungah Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin mipi menmen 104 an thi, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in mizan ah an than. 2025 July ni 1 ihsin ni 30 tiang thla khat sungah Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin mawhsualnak nei lo nunau 49 le mipa 55 tiin mipi menmen 104 an thi ih an hmin pawl khal kan nemhnget thluh thei. Nunnak liamtu pawl ah kum 18 hnuai lam nauhak 25 an tel. Nunnak liamtu 104 lak ihsin minung 71 cu ralkap kawngsil ih vanzam bom thlaknak ruangah thi an si ih minung 22 cu ralthuampi an kah hrim ruangah thi an si. Mithi pawl hi Sakai ramṭhen ah an tam bik ih 44 an thi. Cun nemhnget thei hrih lomi minung 140 khal zinzoi rero lai an si ih cazin tuah rero lai a si, tiah AAPP cun an sim. Cuih tlunah ralkap kawngsil in July thla sungah ṭhalpau dothlengnak thawn a pehpar awtu nunau pali le mipa pakhat an kai, tiah AAPP cun an tarlang. Ralhrang in hrilawknak an tuah ahcun Myanmar mipi pawl in nasa tein an lehrul ding, tiah Japan ramleng tlangbawi in a sim. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in Daw Aung San Suu Kyi telin an kaihmi pawl le ramkhel party pawl thawn ṭha tein biakawknak nei lo ih hrilawknak an tuah ahcun Myanmar mipi zate in nasa tein an lehrul thei a si, tiah Japan ramleng tlangbawi Iwaya Takashi in a sim. Mizan July ni 31 ah khan ralkap kawngsil in 2025 December thla le 2026 January thla sungah hrilawknak tuah an tum thu an thanmi thawn pehpar aw in Japan ramleng tlangbawi in atu vekin a run simmi a si. Japan cun hrilawknak cu democracy ramkhel vek ten tuah a ṭul ih tundin sal awk a ṭul tiin kan hmu. Curuangah kaitawngtu pawl thlah thluh dingah le ramkhel party pawl thawn ṭha ten biak awk a ṭul. Cuti si loin politik ṭhangsotertu um lomi hrilawknak an tuah ahcun Myanmar rammi zate in nasa ten an lehrul thei. Cuih tlunah ramsung buainak pawl tifel harsa sinsin ding. Cu hrangah ralkap kawngsil in a pakhatnak ah ralhrang bangtukin an cangvaihnak pawl an bansan a ṭul. A pahnihnak ah Daw Aung San Suu Kyi telin an kaihmi zaten an thlah thluh a ṭul. A pathumnak ah Myanmar ram ih democracy dan hi a rang thei bikin an tuah ṭhat sal theinak dingah a fekmi le dikmi pawl an tuah ṭul, tiah Japan ramleng tlangbawi in forhfialnak a nei. Atu cun ralkap kawngsil in dingfel tein hna an ṭuan thlang ding ti hi Japan in kan beisei a si. Myanmar ramsung hmun tinkim ah kahcolhnak an tuah ding ih zumtlak zetin an feh ding ti khal kan zum. Cun party pawl khal in dai tein a phi hawl thei an zuam ding ti khal Japan cun kan zum fawn. Cuih tlunah a phi an hawlnak ding hrang milai zawnruahnak thawn lungkimnak kan neihmi dan panga khal an thlun theinak ding hrang ASEAN in kan zuam rero lai vekin Japan khal in bomnak tampi kan pe ve ding. A liamcia 2021 February thla ah khan Myanmar ram ah thuneihnak lak a si hnu kum 4 le hrek sungah Daw Aung San Suu Kyi telin tualsungmi kaitawng an tam sinsin ih tlunvan raldonak le ralhrang bangtuk ih cangvaihnak pawl pehzom in hmuh ding a um ringring lai ruangah ṭhanso lam an pan thei hrih lo ti hi fiang tein kan hmu thei. Cumi hrangah kan thin a na ih cuvek cangvaihnak pawl cu nasa ten kan mawhthluk a si, tiah Japan ramleng tlangbawi cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.